Actually, ninayunan mi iti panagpatpatrolya kadi nga stretch ken dawdawaten mi iti kooperasyon iti barangay officials as well as barangay tanod dagiti force multipliers tayo ta continuous latat panang monitor da kadi nga lugar. Any event nga ada monitor da itawag da adagos dito iti hotline tayo tapno iti kastakit marespondean adagos dito kapulisan tayo ket kadagito enti parents tayo wano saan nga parents ngagpapabulod ti motor para kadagito menor de edad nga muda nga wala lisensyana aket teko namin apo adalete magbaga tayo nga PD 603 ken Republic Act 7610 nga mangmangted ti responsibilidad para man kadagito enti agipabulod iti motor para digitay menor de edad nga anak tayo. Sir, digiti ka kasi nga cases, digiti minor, sir, digiti kunadang mabaling nga maisak lang iti parents no kadijay, sir. Ano ti makuna tayo kadijay, sir, no amenable kayo? Nakikita mo JNT PD 603, JNT Criminal Liability Attached to Parents kat adang amin di amo. Ada ba nag-succeed din, sir, nga napilaan ti kasli, sir? JNT ko idi nga sa baling nga istorya ta di menor de edad ket nakapadong par iti mesa nga lakay nga gaputi nakatayan di lakay ket ti insak lang mi ket di parents na ket remarty warrant of arrest di parents na ada piyansa ng 80,000.